Sjetite narodu Jugoslavije da pruži pomoć našem narodu ovdje kada se nalazi u oko teškoj situaciji. Jedina 3 veća mjesta sa desne obale Drine su Foča, Čajniče i Višegrad. Čajniče je čak od Drine udaljeno 20 km u pravcu Srbije. Muslimani gaje velike ambicije da ta mjesta budu iluzije, da ta mjesta povrate po svoju kontrolu. Da, to ste potpuno pravo i mi smo upozoravali i međunarodnu i domaću javnost da su muslimani više puta do sada diverzantskim grupama upadali na ova područja gdje su nanosili gubitke nad civilnim stanovništvom i sigurno da ova njihova posljednja ofenziva je bila samo putokaz toga njihovih želji i težnji da na desnoj obali Drine ostvare velike utvrđena mjesta u kojima bi kasnije išli kad dalje prema, što sam malo pre napomenuo, Sandžaku. Mislimo da mi to nećemo dozvoliti i svaki čovjek ovdje je svjestan toga da prodora džihadu i islamu prema rasu neće biti. Jedan ste od retkih, ako ne jedini koliko ja znam, koji su u Republici Srpskoj zabranili privatnu privredu. Zbog čega? Pa mi smo to privremeno stavili ad acta jer sigurno da ne možemo ostvarivati punu borbenu gotovost i punu odbranu ove teritorije ako na jednoj strani imamo privatna lica koja u svoje džepove stavljaju velike količine novca, a na drugoj strani imamo vojnika koji na prvoj liniji izlaže svoje najsvetije, to je život. I ne bi to kod vojnika tako odjeknulo pozitivno, već bi to bilo jedno od temelja i srži koje bi imale za cilj da razruše ono što smo do sada stvarali. Mi nismo ništa protiv privatne prakse, ali tu su društvena preduzeća koja izuzetno rade dobro za interese naroda i vojske. Vojske prevashodno u ovome slučaju zato što je ovo rat i moramo njoj dati sve.